Today I worked on my T sound. Hello everyone, this is day 24 of my English speaking challenge. आज मैंने सिर्फ T साउंड पर फोकस किया. कभी कभी हम T को क्लियर नहीं बोलते या तो D जैसा बोल देते हैं या साउंड प्रॉपरली हिट नहीं होता. T साउंड को प्रैक्टिस करने के लिए मैं इस टंग ट्विस्टर का यूज करती हूँ. टाइनी, टाइगर, टैक्स, टी. टाइनी, tiger, tax, T. 10 times. First, I practiced slowly, then medium speed, and at the end a little faster. But my focus was not on speed, my focus was on a sharp T sound. T sound में टंग अपर टीथ के पीछे टच करती है. जब टंग प्रॉपरली हिट करती है तब साउंड क्लियर आता है. If you practiced one sound daily, your pronunciation will improve step by step. See you tomorrow. Thank you.